ज्ञानानन्दमयं देवं निर्मलस्फटिकाकृतिम् आधारं सर्वविद्यानां हयग्रीवमुपास्महे मुनित्रयं नमस्कारः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नव्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ओं नमः पाणिनिकात्यायन पतञ्जलिभ्यः शब्दविद्यासम्प्रदायप्रवर्तकेभ्यो महद्भ्यो गुरुभ्यः। आबाहुपुरुषाकारं शङ्खचक्रगदाधरं सहस्रशिरसं श्वेतं पतञ्जलिमुपास्महे। अत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्। ये हो गया ग्रंथ का मंगलाचरण श्लोक। दिखाई दे रहा है ना स्क्रीन? गतपाठे वयं नश्चव्यप्रशान् इति पर्यन्तं पठितवन्तः। अद्य विसर्जनीयस्य सः इत्यपि समाप्तं गतपाठे। अद्य अग्रे ततः अग्रे पठामः। नृन् पे इति सूत्रम्। नृन् पे इति पदच्छेदः। नृन् इति पे इति। नृन् इति नृ इति ऋकारान्तशब्दस्य द्वितीया बहुवचन। नृ इति शब्दः ऋकारान्तः शब्दः। तस्य रूपाणि कथं भवन्ति? ना, नारौ, नारः, नारं, नारौ, नृन् इति रूपाणि भवन्ति। तर्हि नृन् इति द्वितीया बहुवचने रूपम्। नृन् इति शब्दस्य नृन् इति द्वितीया बहुवचनं यत् रूपमस्ति नृन् इति शब्दः तस्य अनुकरणम्। अधुना पश्यन्तु, अनुकरणं नाम इमिटेट् इति उच्यते आङ्ग्लभाषायाम्। इमिटेशन् कृत्वा यत्। अधुना यानं ड्र इति गच्छति इति यः वदति बालकः, अनेन यत् ड्र इति उच्चारणं कृतं तत् अनुकरणं। वस्तुतः यानस्य यः शब्दः तस्य शब्दस्य अनुकरणं कृतमस्ति। तद्वत् नृन् इति शब्दः नृ शब्दस्य द्वितीया बहुवचने नृन् इति भवति। तस्य नृन् इति शब्दस्य अनुकरणम् अत्र कृतं नृन् इति। नृन् इति शब्दः अत्र लुप्तषष्ठीकं पदम् इति उच्यते। नाम नृन् इति प्रातिपदिकम् उच्चरितमस्ति। वस्तुतः तस्मात् षष्ठी विभक्तिं कुर्मश्चेत् किं भवति? नृणः इति भवेत्। तर्हि षष्ठी विभक्तिं विभक्तेः लोपं कृत्वा केवलस्य प्रातिपदिकस्य ग्रहणं कृतमस्ति। नृणः इति स्थाने नृन् इति उक्तमस्ति। तर्हि नृन् इति शब्दस्य इत्यर्थः। नृन् इति शब्दस्य अत्र षष्ठी विभक्तिः या अस्ति सा षष्ठी विभक्तिः अवयवी भावे षष्ठी। नाम नृन् इति शब्दस्य यः अवयवः इत्यर्थः। पे इति अस्ति। पे नाम पकारे परे। पे इति सप्तमी विभक्ति। प इति शब्दस्य सप्तमी विभक्तिः पे इति। नाम पकारे परे इत्यर्थः। अनुवृत्तिः किं किं भवति? रुः इति शब्दः रुः इति पदम् अनुवर्तते। मातु असोरु सम्बुद्धौ छन्दसि इत्यस्मात् सूत्रात् रुः इति पदम् अनुवर्तते। एवं नः इति षष्ठ्यन्तं पदम् अनुवर्तते। नश्चव्यप्रशान् इति सूत्रात् नः इति षष्ठ्यन्तं पदम् अनुवर्तते। अधिकारः पदस्य इति अधिकारः। एवं अत्र नासिकः पूर्वस्य तु वा इति सर्वं तस्मिन् अधिकारे एव पठितमस्ति। अधुना सम्पूर्णं सूत्रं किं? पदस्य नृन् नः ते रुः वा इति सम्पूर्णं सूत्रम्। अधुना पदस्य इति षष्ठ्यन्तं विशेष्यं भवति। नृन् इत्यपि षष्ठ्यन्तं पदं। किमर्थं? पूर्वमेव वयं ज्ञातवन्तः। नृन् इति
वस्तुतः षष्ठ्यन्तरूपेण उच्चरितव्यमासीत्, परन्तु षष्ठी विभक्तेः लोपं कृत्वा केवलस्य प्रातिपदिकस्य उच्चारणं कृतम् इति। केवलस्य प्रातिपदिकस्य उच्चारणं कृतम् इति। अतः नृनः इति स्थाने नृन् इति प्रातिपदिकमेव उच्चरितम्। अतः इदमपि षष्ठ्यन्तमेव पदम्। पदस्य इति षष्ठ्यन्तं, नृनः इति स्थाने नृन् इति उक्तमस्ति। तर्हि पदस्य यत् नृन् इति यत् पदमस्ति तस्य अवयवस्य नः नकारस्य नृन् इत्य अन्तस्य नृन् इति पदं यदस्ति तदन्तस्य नकारस्य पदस्य इति विशेष्यं नृन् इति विशेषणम्। अतः नृन् इत्यस्य नृनन्तस्य पदस्य नाम नृन् इति यत् अस्ति तस्य अन्तस्य इत्यर्थः लभ्यते। नः नाम नकारस्य स्थाने, नः इति षष्ठ्यन्तं पदं, नकारस्य स्थाने नाम नृन् इति यत् पदमस्ति तद् अवयवस्य नकारः, यः अन्ते यः नकारः अस्ति तस्य नकारस्य स्थाने ऋः भवति। ऋः नाम उकारः उच्चार इत्संज्ञकः, उकारः इत्संज्ञकः, अतः रेफमात्रं भवति, इर् इत्येव भवति। रेफः भवति कदा पकारे परे, तदपि विकल्पेन भवति। सूत्रार्थं पश्यन्तु। पदान्तस्य नृन् इत्येतस्य नकारस्य, नृन् इति यत् यः शब्दः अस्ति तस्य अन्त्यस्य नकारस्य स्थाने ऋः भवति कदा परत्र पकारः अस्ति चेत् इति। उदाहरणं पश्यन्तु। नृन् पाहि, कश्चन भगवन्तं प्रार्थयते, किं, हे भगवन् नृन् पाहि, त्वं नृन् पाहि नाम जनान् रक्षतु इत्यर्थः। तर्हि नृन् पाहि इति, अत्र नृन् इति पदं तस्मात् परत्र पकारः अस्ति इति कृत्वा नृन् इत्यस्य नकारस्य ऋत्वं भवति। ऋ इत्युक्ते उकारः इत्संज्ञकः रेफः भवति। तर्हि नृर् पाहि इति जातम्। अधुना पूर्वमपि दृष्टं, पूर्वस्मिन् पाठे मकारस्य स्थाने ऋ भवति, संस्कर्ता इत्यत्र दृष्टं। संस्कर्ता मकारस्य स्थाने ऋ आगतं। तर्हि मकारः अनुनासिकः वर्णः इति कृत्वा सः मकारस्य यः अनुनासिकः धर्मः सः कुत्र गच्छति चेत् रेफात् पूर्वत्र यः अज्वर्णः अस्ति तस्य भवति इति श्रुतं। तद्वत् अत्रापि नकारः अनुनासिकः वर्णः, नकारस्य स्थाने रेफः आगतः नाम ऋ आगतः। तर्हि नकारस्य यः अनुनासिकः धर्मः सः किं भवति, रेफात् पूर्वत्र यः ऋकारः अस्ति तस्य अनुनासिकः भवति। तर्हि ऋ इत्यस्य स्थाने अनुनासिकः भवति, विकल्पेन अनुनासिकः न भवति चेत् विकल्पपक्षे अनुस्वारः भवति। तर्हि नृन् पाहि नृर् पाहि इति भवति। तदनन्तरं पूर्वम् अस्माभिः पठितं खरवसानयोर्विसर्जनीयः, खरि अवसाने परे। खर् वर्णः परत्र अस्ति चेत्, नो चेत् अवसानं परत्र अस्ति चेत् तत्र किं भवति, रेफस्य विसर्गः भवति। अधुना नृर् इति रेफः अस्ति, पदान्ते रेफः अस्ति, तस्मात् परत्र खर् वर्णः अस्ति। ख फ छ ठ थ च ट तौ क पै स ष सर् पकारः खर् वर्णः अस्ति इति कृत्वा अत्र रेफस्य स्थाने विसर्गः भवति। तर्हि नृः पाहि नृः पाहि इति रूपद्वयं भवति। Today this is a new sutram, nrun pe. Two words are there, one is nrun, another is pe. Nrun, which we can see dvitiya bahuvachanam of nru shabda, rikaranta nru shabda, which means naraha or a manushya or a human. Na narau naraha, नारम नारौ नृन् इति यथा धातृ शब्दः धाता धातारौ धातारः धातारं धातारौ धातॄन् इति भवति। तद्वत् लाइक दैट ना नारौ नारः नारं नारौ नृन्। तर्हि नृन् इति द्वितीय बहुवचनान्तं रूपं। तदपि
Dvitiya Bahuvachanante yat. This is here. The noon is Dvitiya Bahuvachanantam of Nru Shabdaha. So, normally in Dvitiya Bahuvachanam, we get Nrun form. Here, Panini has imitated that Dvitiya Bahuvachanantam of Nru Shabda. So, he got that Nrun Pratipadikam or the root word. And instead of using it in the Sashti Bhakti, he used that imitated Pratipadikam as it is, without using Sashti Bhakti. So it's called Lupta Sashtikam Padam. Instead of using with Sashti Bhakti, he just used that Pratipadikam. That's why it's called Lupta Sashtikam Padam. It means the Sashti Bhakti is used and omitted. So we should consider this as Sashti Bhakti Padam. So Nrun, Pe. Pe is in Saptami Bhakti, which means Pakare Pare, if the Pakara follows. Anuvrittihi. Ruhu. The word Ruhu comes as Anuvrittihi from Matu Vasoru Sambuddhau Chandasi. And the word Naha, which is Sashtyantam Padam, comes from the Sutram Naschavya Prashan. And Adhikara is Padasya is Adhikaraha. And Anunasikah Purvasyatva. Atra Anunasikah Purvasyatva. These two are the Adhikara Sutras. Hence the Sampurnam Sutram is Padasya, Nun, Naha, Pe, Ruhu, Va. What does it mean? Padasya, Nun. Nun also Sashti Bhakti. Sashti Bhakti is omitted, but it's considered as Sashti Bhakti Padam. So Padasya is Visheshyam, Nun is Visheshanam, both are in Sashti Bhakti. So as we know, here we should take the Tadanta Vidhi. So Padantasya Nun Ityetasya. So whenever the Nun is a Padam and the Nakara, which is the ending of Nun word or Padam, that Nakara, Nakarasya, Naha, Sashti Bhakti, that Nakara will be replaced by Ruhu. Ruhu means U will be omitted, so only Repha will be there, because U is the Itsamnya letter. So the Nakara will be replaced by Ruhu, means Repha, only Repha, Rakaraha, whenever that Nakara is followed by Pakaraha. And that's also optional. Let's see some example. Nrun Pahi. Pahi means Rakshatu, you save, requesting or praying. Nrun Pahi, Janan Pahi, you save the people. Nrun is here Ditya Vibhakti form of Nru Shabda, and that Nakara is followed by the letter Pakaraha, which is in the word Pahi. Hence, that Padanta Nakara will be replaced by Ruhu, means Repha. So, Nrur Pahi. As we have seen earlier, in wherever the Ru comes in the place of Makara or any Anunasika letter, that Anunasika, the characteristics of Anunasika letter will be added, the characteristics of the Anunasika letter will be added to the previous Ajvarna or previous vowel, which is to the Ru or Repha. The previous letter to the Repha will be added with the Anunasika Dharma or the Anuswara or Anunasika. Hence here, before the Repha, the Rukara, Dirgha Rukara is there. That's why that Dirgha Rukara will be added with Anunasikaha optionally or Anuswaraha also. So there will be two forms, Anunasika form and Anuswara form. Nrur Pahi, Nrur Pahi. And as earlier we have seen, Kharavasanayor Visarjiniyaha. Whenever the Repha is at the Padantam and the Repha is followed by any Khar Pratyahara letter, Khapa, Chata, Tha, Chatatau, Kapai, Sa, Shasar. These letters are following the Padanta Repha, or the Padanta Repha itself is the ending. Then the Repha will be replaced by Visargaha.
Hence, using this sutram, we can get these two forms: Nruh Pahi, Nruh Pahi. These two forms. Anantara. Kupvoho Akaf Paucha. Kupvoho Akaf Paucha. Padacheda. Kupvoho Akaf Paucha. Trini Padani Santi. Akka is the Jihvamuliya. Afpa is the Upadmaniya. So the half Visarga, which is spelled before Kakaraha, is called Jihvamuliya. And the half Visarga, which is spelled before Pakaraha, that's called Upadmaniya. Kupvoho, Kucha, Puscha, Kupvau. Ku means Kavargaha, Pu means Pavargaha. Kucha, Puscha, Kupvau. Tayoho, Kupvoho. Means Kupvo is the in Sashti Bhakti. So, in the place of Kavargaha and in the place of Pavargaha. Sorry. Kupvoho is in Saptami Vibhakti. So, whenever Kavarga and Pavarga are following this Visarga. Anuvrittihi Visarjaniyasya Saha. From the Sutram, the word Visarjaniyasya comes as Anuvrittihi. And Sampurnam Sutram is Kupvoho Visarjaniyasya Akafpau Staha. So, Kupvoho. Kupvoho is Saptami Vibhakti. Saptami Vibhakti means Paratra Bhavati. Whenever the Kupvoho, Kavarga, Pavarga, the Kavarga letters and Pavarga letters both are following. Visarga, Visarjaniyasya. So, Visarga, this is in Sashti Vibhakti. Hence, it tells that Visarga will be replaced. Or Visarga is the Sthani. Visarjaniyasya Sthane, the Visarga will be replaced with Jihvamuliyaha Akka or Upadmaniyaha Afpa. Whenever Kavarga and Pavarga letters are following that Visarga. So, whenever Visarga is there, and if Kavarga letter is following, Kavarga letters are following this Visarga, then Visarga will be replaced by half Visarga, which is called Jihvamuliya. Whenever Pavarga letters are following this Visarga, then this Visarga will be replaced by half Visarga, which is called Jihvamuliya. And this is an optional. So, if this Jihvamuliya or Upadmaniya are not replacing this Visarga, then Visarga also will be there. Tari etat sutram kim vadati? Kupvoho Akkaf Paucha. Kupvoho Puscha Puscha Kupvau Tayoho Kupvoho. It is Saptami Vibhakti. Nama Kavarge Pavarge cha Pare ityartha. Visarjaniyasya iti padam anuvartate. Visarjaniyasya Saha ityasmat sutrat. Visarjaniyasya iti Sthani. Sthani Sashti. Ataha Visarjaniyasya Sthane Akka Afpa nama Ardha Visargaha Bhavati. Kada Kupvoho Parayoho Kavarge Pavarge cha Pare iti arthaha. Tarihi Atra Sampurnam Sutram kim bhavati? Kupvoho Visarjaniyasya Akkafpau Staha. Tari Visargasya Sthane Ardha Visargaha Bhavati. Kada Kavargaha Pavargaha Paratra Asti Chet iti. Tarihi Atra Udaharanam Pashyantu. Nruh Pahi iti asti Visargaha. Visargat Paratra Pakaraha asti. Pakaraha asti iti kritva Atra Visargasya Sthane Ardha Visargaha Upadmaniyaha Bhavati. Pashyantu. Nruh Pahi Nruh Pahi iti. Visarga Rupamapi Bhavati. Nruh Pahi. Tarihi Rupa Chatushtayam Bhavati Atra. Upadmaniya Sahitam Anunasika Rupam Anuswara Rupam. Evam Visarga Sahitam Punaha Anunasika Rupam Anuswara Rupam. Iti Rupa Chatushtayam Bhavati. Anantara. Adhuna Ru iti Prakaranam Samaptam.
रु इति प्रकरणे एव मध्ये किञ्चित् अत्र आम्रेडितविषय उच्यते। आम्रेडितं नाम किम् इति, तस्य परमाम्रेडितं पदच्छेदः, तस्य परम् आम्रेडितम् इति त्रीणि पदानि सन्ति। अधिकारः सर्वस्य द्वे इति एकम् अधिकारसूत्रमस्ति। सम्पूर्णं सूत्रं किं, सर्वस्य द्वे इति सूत्रेण यत् द्वित्वं विहितं तस्य परम् आम्रेडितं। सूत्रस्य सामान्यतः अर्थं वदामि। तत्र एकं प्रकरणमस्ति, सर्वस्य द्वे इति एकम् अधिकारः, एकः अधिकारः। तस्मिन् अधिकारे यद्यत् पठितं तेषां पदानां द्वित्वं भवति, नाम द्विः उच्चारणं भवति। एकमेव पदं द्वारद्वयम् उच्चरितं भवति। तर्हि एवं द्वारद्वयं यद्यद् उच्चरितं भवति तस्य उच्चारणस्य परं नाम द्वितीयं रूपं यदस्ति तस्य नाम आम्रेडितम् इति नाम भवति। उदाहरणार्थं वयमपि वदामः, आगच्छन्तु आगच्छन्तु भवन्तः इति वदामः। तर्हि आगच्छन्तु इति भवन्तः इत्येतत् अलम्। द्वितीयवारं यदि आगच्छन्तु इति वदामः तत् किञ्चित् मर्यादार्थं नो चेत् वीप्सार्थम् एवं तस्य अर्थः कोऽपि नास्ति। तर्हि द्वितीयवारं यद् उच्चरितम् आगच्छन्तु इति पदं तस्य आम्रेडितम् इति नाम भवति। यदा कदापि यत्किमपि वयं वारद्वयम् उच्चारणं कुर्मः तस्य द्वितीयं रूपं यदस्ति, परं नाम उत्तरं रूपं यदस्ति तस्य आम्रेडितम् इति नाम भवति। वारं वारं सत्यं सत्यं सत्यं। स्मारं स्मारं गुरोर्गिरः, तर्हि अत्र द्वितीयं रूपं यदस्ति स्मारम् इति तस्य आम्रेडितम् इति नाम। सम्यक्। कान् कान् पश्यति भवान् इति वदामश्चेत् द्वितीयं यत् कान् इति शब्दः अस्ति तस्य आम्रेडितम् इति नाम। In between the true prakaranam there is another sutram which tells about what is amreditam. Here is this sutram, tasya param amreditam. Three words are there. This sutram, before this sutram there is a sutram which tells about what are the words we should spell 2 times. So that sutram is sarvasya dve. In this context, what are the sutras are there? All the sutras will be spelled twice. All the words will be spelled twice. So whenever we spell any in this context 2 times, the second time which we spell, that form will be considered as amreditam, or it will have the name called amreditam. That's the sutram. Tasya vitvasya, whatever in that context, sarvasya dve context, the words which are spelled twice, the second ucharanam or second form will be named as amreditam. Let's see the examples. Agachatu agachatu bhavan. So here the second word is useless, or it doesn't have any meaning. Just simply we say, okay, let's go, like that. So the second form will be called as amreditam. Kan kan pashyati. Here the second form which is spelled kan, that is called amreditam. Why amreditam? We know, we learnt about amreditam because whenever amreditam follows, then some the nakara will get the ruhu, or refa will replace the nakara. That's why we should know what is the amreditam. So now we know amreditam. Let's move to the next sutram. Kan amredite padachhedah. Kan amredite. Here also same. Kan is the lupta sashtikam padam. Means in for kim shabda in pullingam, dvitiya bahuvachanam form will be kam, kau, kan. So here also kan is dvitiya bahuvachanam of kim shabda in pullingam. So here kan is the imitation form of dvitiya bahuvachanam. So kan, and that is used without using sashti vibhakti. So it's called lupta sashtikam padam. So kan also here sashti vibhakti padam.
amredite. Means whenever amredita is following, means the second spelt form. Anuvritti, ruhu, matu asoru sambuddhau, ruhu comes as anuvritti from the sutra matu asoru sambuddhau. And naha, sashtyantam padam, comes from naschavya prashan. Adhikara is padasya. The Sampurnam Sutram is Padasya, Kan, Naha, Ruhu, Amredite. Padasya is Viseshyam, Kan is Viseshanam in Sashti Vibhakti. Hence, Padantasya Kan Ityasya, the word which ends with the word which is Kan, and the Nakara which is the part of the Kan. That Nakara will be replaced by Ruhu or Repha whenever Amredita is following that Kan Nakara. It means whenever the second spelt Kan is there, the previous Nakara will get replaced by Repha or Rukaraha. Here is the example. Kan Kan Pashyati Bhavan. So here the Kan Nakara will be replaced by Repha. Kar Kar Pashyati. Hence the Nakara is the Anunasika letter. That Anunasika characteristics will be transferred to the previous vowel to the Repha. So Kan Kar Pashyati Bhavan. After that, earlier we whenever Samskarta Samassuti in the Sutram Samassuti, in the final Rupam, we learned a Vartikam. Sampunkanam Sovaktavyaha. Sam Pum Kan. The Repha which comes in these three places, in the place of Sam Makaraha, in the place of Pum Makaraha, and in the place of Kan here. Nakara, the Ru which comes. That Repha will be replaced by Sakaraha. Sampunkanam Sovaktavya. Using this Vartikam, that Kar will become Kans. So whenever we add together both these Kans and Kan, then the final form will be Kans Kan. There are two forms using Anunasikaha and Anuswaraha. Kans Kan Pashyati Bhavan. Tanam Redite iti Sutram. Padachetaha. Here, I just wanted to know what is the difference between the pronunciation on Anuswara and Anunasika. That's very minute because Kans, Kan, whenever Anunasika is there, we should use that, we should not close our lips. Kans, Kan. Whenever Anuswara is there, then we should use that Makara sound, Kams, Kan, like that. Very minute difference. Kan Amredite iti Sutram. Padachhedah. Kan Amredite iti dve padestah. Anuvrittihi. Ruhu iti padam anuvartate. Kasmat sutrat matu asoru sambuddhau iti sutrat ruhu iti padam anuvartate. Anantaram naha iti sashtyantam padam anuvartate. Naschavya prashan iti sutrat naha iti sashtyantam padam anuvartate. एवं अधिकारः पदस्य इति अधिकारः. तर्हि सम्पूर्णं सूत्रं पदस्य कान् नः रुः आम्रेडिते इति पदानि सन्ति सम्पूर्णं सूत्रं. सूत्रार्थः कः? कान् इति यत् पदमस्ति तस्य पदस्य यः अवयवः नकारः तस्य नकारस्य नः इति षष्ठी विभक्ति स्थाने षष्ठी नकारस्य स्थाने रुहु भवति. रुहु नाम उकारः उच्चार इत्संज्ञकः वर्णः उकारः गच्छति. तर्हि रेफः तत्र आदेशत्वेन प्रवर्तते. तर्हि कान् इति नकारस्य स्थाने रेफः भवति. कदा? आम्रेडिते परे. यदा कान् इत्यस्मात् परतः आम्रेडितं भवति. आम्रेडितं नाम द्वितीय उच्चरितं रूपं तद् भवति चेत् इति. उदाहरणं पश्यामः. कान् कान् पश्यति भवान् इति वाक्यं स्वीकुर्मः. अत्र कान् कान् द्वितीयं रूपमस्ति तस्य आम्रेडितम् इति संज्ञा अस्ति इति ज्ञातम्. अतः आम्रेडितं परत्र अस्ति कान् इत्यस्मात् परत्र. अतः नकारस्य स्थाने रुः इति आदेशः. रुः नाम रेफः.
कान् इत्यस्य स्थाने कार् इति भवति। तर्हि नकारस्य स्थाने रेफा। नकारः अनुनासिकः वर्णः आसीत्। तर्हि नकारस्य यः अनुनासिकः धर्मः अस्ति सः कुत्र गच्छति? रेफात् पूर्वत्र यः अज्वर्णः अस्ति तस्य सः धर्मः गच्छति। तर्हि अनुनासिकधर्मः इत्युक्ते अनुस्वारोऽपि भवितुमर्हति, अनुनासिकोऽपि भवितुमर्हति। अतः रूपद्वयं भवति, कान् कान् इति। अनन्तरं कार् कान् इति रूपद्वयं। तदनन्तरं रेफस्य सकारादेशः भवति। पूर्वमेव पठितं, सम्पुङ्कानां सो वक्तव्यः, सं पुं कान् इति एतेषां स्थाने सम् इति मकारस्य स्थाने यः रेफः भवति, पुम् इति मकारस्य स्थाने यः रेफः भवति, एवं कान् इति नकारस्य स्थाने यः रेफः भवति, तस्य रेफस्य स्थाने वस्तुतः खरवसानयोर्विसर्जनीयः इति सूत्रेण विसर्गः भवेत्, परन्तु विसर्गः न भवति। साक्षात् सम्पुङ्कानां सो वक्तव्यः इति सूत्रेण सकारः भवति। तर्हि कांस्कान् कांस्कान् इति रूपद्वयं भवति। तदनन्तरं छे च रु इति प्रकरणं समाप्तम्। अधुना तुगागमविषये तुक् इति एकः आगमः। तुक् इति आगमे उकारः उच्चारणार्थः, ककारः इत्संज्ञकः। ककारः इत्संज्ञः इति कृत्वा अयम् आगमः कित् आगमः जातः। कित् आगमश्चेत् कुत्र प्रवर्तते? आद्यन्तौ टकितौ अन्तावयवः भवति। तर्हि अयं तकारः यस्य भवति तस्मात् परत्र युज्यते इत्यर्थः। अधुना पश्यामः। छे च इति सूत्रं, छे च इति पदविभागः। अनुवृत्तिः कथं भवति? ह्रस्वस्य तुक् इति पदद्वयम् अनुवर्तते। कस्मात् सूत्रात्? ह्रस्वस्य पिति कृति तुक् इति सूत्रात् ह्रस्वस्य तुक् इति पदद्वयम् अनुवर्तते। सम्पूर्णं सूत्रं ह्रस्वस्य छे तुक् इति सम्पूर्णं सूत्रं। ह्रस्वस्य नाम ह्रस्ववर्णस्य, ह्रस्व अज्वर्णस्य, यतोहि ह्रस्वः इति अज्वर्णस्य एव भवति। अतः ह्रस्वस्य वर्णस्य छे नाम छकारे परे, छे इति सप्तमी विभक्तिः नाम छकारे परे ह्रस्ववर्णस्य तुक् इति आगमः भवति। तुक् इति आगमः कित् आगमः। अतः ह्रस्ववर्णात् परत्र आगत्य तकारः युज्यते। कदा? परत्र छकारः अस्ति चेत् इति सूत्रस्य अर्थः। उदाहरणं पश्यन्तु। शिव छाया नाम शिवस्य छाया इत्यर्थः। समासः भवति, स्या इति लुप्यते, लोपः भवति तस्य। तर्हि शिव छाया इति अस्ति। अधुना शिव इत्यत्र अकारः अस्ति ह्रस्ववर्णः, तस्मात् परत्र छकारः अस्ति। अतः छे च इति सूत्रेण तुगागमः भवति। शिवत् छाया जातं वा? तदनन्तरं तकारस्य योगः छकारेण जातः। छकारः नाम चवर्गः, तकारस्य चवर्गेण सह योगः जातः। अतः स्तोश्चुनाश्चुः इति सूत्रेण तकारस्य स्थाने चकारः भवति, आदेशः। अतः शिवच् छाया मेलनं कृत्वा पठामश्चेत् शिवच्छाया इति रूपं भवति। उदाहरणम् अन्यं, वृक्षस्य छाया इत्यर्थे वृक्ष छाया। वृक्ष इत्यत्रापि ह्रस्वाकारः अस्ति, ऋ आ इति। अतः ह्रस्वाकारस्य स्थाने अकारस्य अकारात् परत्र तुगागमः भवति। किमर्थं? परत्र छकारः अस्ति। अतः वृक्षत् छाया, पुनः तकारस्य चवर्गेण सह योगः अस्ति कृत्वा स्तोश्चुनाश्चुः इति सूत्रेण श्चुत्वं कुर्मश्चेत् चकारः भवति। वृक्षच् छाया मेलनं कुर्मश्चेत् वृक्षच्छाया इति भवति। Here another prakaram is the root prakaram is over. Now another sutram, che cha. Two words are there, che and cha. Che means this is the saptami bhakti form of chaha. It means whenever the chakara is following. And anuvrittihi, here hrasvasya tuk, these two words come as anuvrittihi from the sutram hrasvasya piti kriti tuk. And the sampurnam sutram is hrasvasya che tuk. Tuk is the agama, where the last kakara is its samyuka letter
and the previous ukara, previous to kakara, which is ukara is there, that's also ucharanartha, that will be also omitted. Then only takara remains. In Tugagamaha, takara remains. And this in this Tugagama, takara is itsamyaka letter. That's why this is called kit agamaha. K kit agamaha. And whenever agama is kit, then it will be added to the said word or the letter after the letter. Hrasvasya che tuk. Hrasvasya, the short vowel, will get Tugagamaha, or the takara will be added after any short vowel whenever the short vowel is followed by chakaraha, the letter chakara. Let's see these two examples. Shiva Chaya. Chaya means shadow, the shadow of Shiva. Shiva Chaya. Here Shiva, akara is the short vowel and it's followed by chakaraha. Hence the Tugagama, takara will be added after akaraha. Shivat Chaya. After getting the Tugagamaha, then now the takara is the takara is connected with chakaraha, which is chavarga letter. That's why takara also will be replaced by chavargiya letter using stoshchunaschuhu sutram. So the takara will be replaced by chakaraha. Shivat Chaya. The same way, Vrikshat Chaya. Another sutram. This is also tells about Tugagama. Padantadva. Padantat va iti dve padestaha anuvrittihi. Tuk iti anuvartate. Hrasvasya piti kriti tuku iti sutratu tuk iti anuvartate. Che cha iti asma sutratu che iti padam anuvartate. Evam दीर्घात इति एकं सूत्रम् अनुवर्तते. संपूर्णं सूत्रं किं भवति? दीर्घात पदान्तात् छे तुक् वा इति सूत्रम्. अत्रापि तुक् तुगागमः तकारः भवति. सूत्रार्थः कः? पदान्तात् दीर्घात्, नाम पदान्ते यः दीर्घवर्णः अस्ति तस्मात् परत्र यदि छकारः भवति चेत् तदानीं दीर्घात् परत्र यः तुगागमः भवति सः विकल्पेन भवति. ह्रस्वात् परत्र तुगागमः नित्यतया भवति, परन्तु पदान्ते यदि दीर्घवर्णः अस्ति तदानीं विकल्पेन तुगागमः भवति. उदाहरणं पश्यामः. लक्ष्मी छाया. लक्ष्मी इति पदान्तं, तस्मात् परत्र छकारः अस्ति. अयं दीर्घः ईकारः, अतः तुगागमः भवति चेत् लक्ष्मीत् छाया. स्चुत्वं कुर्मश्चेत् लक्ष्मी छाया. तुगागमः न भवति चेत् तुगागम अभावपक्षे लक्ष्मी छाया, केवलं लक्ष्मी छाया तावदेव. अत्र उदाहरणं वृक्षच्छाया इति अस्ति, तद् अत्र उदाहरणं नास्ति. हियर् अनदर सूत्रं पदान्ताद्वा पदच्छेद. There are two words, padantat and va. Anuvritti, there are three words come as anuvritti from various sutras. Tuk, the word tuk comes as anuvritti from hasvasya piti kriti tuk. And the word che, saptamyantam padam, the word che comes as anuvritti from the sutram che cha. And another sutram dirghat comes as anuvritti. Now the complete sutram is dirghat padantat che tuk va. Hence we can know that by seeing that word va, this is an optional. So the sutrartha is dirghat padantat. Whenever the long vowel is the ending of a padam and it's followed by the letter chakaraha, then the dirgha vowel, the long vowel will get tugagamaha optionally.
Let's see the example. Lakshmi Chaya. Here Lakshmi is the padam and it ends with dirgha letter ikara. And the ikara which is at the padantam, that's followed by chakaraha which is in the word chaya padam. And the dirgha letter will get tugagama optionally. Lakshmi chaya. And after getting tugagamaha, using stoshchuraschuhu, the takara will be replaced by chavargiya letter chakaraha. And the final form is Lakshmi chaya. And hence this is optional. Without tugagama also another rupam will be there. Lakshmi chaya. So this is the last sutram of Hal Sandhi Prakaranam. Any doubts or Nagendra ji?